Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Musnin dan juga rakan-rakan. Baiklah, ini merupakan karya akhir saya bagi konsep dan konteks dalam lukisan. Di dalam karya ini, unsur yang saya terapkan adalah nilai keseimbangan, kepelbagaian, kontra, corak motif yang terdapat dalam karya adalah seimbang pada bahagian atas dan bawah, kiri dan kanan. Warna motif dengan latar belakang adalah bertentangan dan menimbulkan nilai kontra. Nilai kepelbagaian dapat dilihat daripada penerapan pelbagai garisan dan jenis warna yang terdapat pada karya ini. Bagi interpretasi karya pula, keseimbangan pada corak karya bermaksud kita hendaklah menjaga keseimbangan ekosistem alam, manakala penerapan unsur penegasan pada corak flora pula membawa maksud betapa pentingnya sumber alam terhadap kehidupan khususnya manusia. Oleh itu, manusia bertanggungjawab ke atas penjagaan alam sekitar agar keseimbangan ekosistem terjaga. Baiklah, itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Salam sejahtera kepada Dr. Musnin. Saya Jessica Silver, metrik number BE2011023, akan memantau projek akhir bagi subjek, konsep dan konteks lukisan. Konsep yang telah saya gunakan ialah manageable life in balance, iaitu kehidupan yang terurus dengan seimbang. Konteks yang terdapat dalam lukisan saya, iaitu karya akhir 2D, ialah lukisan ini merupakan lukisan yang seimbang, di mana setiap motif dalam lukisan ini mewakili watak yang digunakan dalam kehidupan saya sendiri. Motif ini terhasil daripada pokok kelapa. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang multitasker, di mana saya sentiasa melakukan pelbagai kerja pada suatu masa. Saya suka menyibukkan diri kerana saya mudah bosan. Motif ini terhasil daripada daun dan batang pokok. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang independen, di mana saya suka mencabar diri saya dalam melakukan suatu kerja untuk menjadikan kehidupan saya yang menarik. Motif ini terhasil daripada daun pandan. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang yang unik, di mana saya mempunyai keunikan saya sendiri bagi kesesuaian diri saya. Saya mempunyai cita rasa saya sendiri dari segi makanan, dressing sense dan banyak lagi. Motif ini terhasil daripada kolam air. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang yang percaya pada karma. Setiap perkara yang kita lakukan pada orang lain pasti akan kembali kepada kita sendiri. Oleh itu, saya berwaspada pada setiap perkara yang saya lakukan kepada orang lain maupun diri sendiri. Motif ini terhasil daripada dahan pokok dan yang ada beberapa jenis daun. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang yang suka mengeksplor, di mana saya suka menolong ke setiap penciptaan di dunia ini, sama ada dari segi alam semula jadi, makanan, bahasa, destinasi sesuatu tempat dan banyak lagi. Motif ini terhasil daripada dahan yang dililit pada batang pokok. Motif ini menunjukkan diri saya sebagai seorang yang adakala mempunyai sisi yang pelik. Oleh itu, yang sekali-kali menunjukkan sisi kita kepada orang lain
malah gunakan dengan bijak pada perkara yang tertentu. Dan warna yang saya telah menggunakan pada karya saya ialah warna biru, di mana warna biru melambangkan kestabilan dan ketenangan, manakala warna merah jambu melambangkan kematangan dan intuitif. Seterusnya, warna ungu melambangkan kreativiti dan kedamaian. Saya menggunakan pen marker warna hitam untuk memberi penegasan dan timbulan pada lukisan karya akhir saya. Setakat ini sahaja pembentangan saya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah serta rekan-rekan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ingin perkenalkan diri saya. Nama saya Anissa Justin dengan nomor metrik BA 20110739. Oke, sekarang saya akan mempersembahkan hasil karya 2D saya. Berikut merupakan hasil karya 2D saya yang saya beri tema sebagai keseimbangan semula jadi. Oke, pertama sekali kita melihat kepada jalinan tepi sudut karya akhir ini. Jalinan tersebut merupakan jalinan perlambangan. Dan perlambangan jalinan berikut saya maksudkan di sini adalah lambang kepada unsur tanah dan juga pokok. Dan kita boleh melihatnya melalui unsur warna yang digunakan. Pertama sekali adalah warna coklat yang melambangkan kepada unsur pokok. Manakala warna yang kedua yaitu warna coklat tanah pula melambangkan kepada unsur tanah. Dan berikutnya adalah jalinan bagi unsur pokok dan juga daun. Dalam motif yang menjadi penekanannya adalah unsur daun dan pokok yang sudah tua. Sesuai dengan hasil karya yang saya hasilkan dan juga sudut 6 fokus area yang saya pilih dalam ke-6 lakaran saya memilih hampir keseluruhan lakaran berikut adalah motif semula jadi. Jadi saya menekankan motif semula jadi di dalam hasil karya akhir saya. Dan disebabkan berikut juga merujuk kepada keadaan dunia yang semakin tua, sumber semula jadi juga sedang diancam kepupusan. Dan keadaan berikut berlaku disebabkan oleh tindakan manusia yang tidak bertanggung jawab dalam memelihara dan memelihara sumber semula jadi berikut. Oke, berikut pula adalah unsur jalinan bagi pokok juga yang digunakan bagi penekanan kepada kepentingan sumber kayu ataupun sumber semula jadi kepada manusia. Berdasarkan jalinan tersebut, kita dapat melihat di mana sumber berikut memainkan peranan penting untuk membolehkan manusia berkarya. Berikut pula merupakan perlambangan bagi motif daun. Hal ini saya katakan karena sesuai dengan warna hijau yang saya tekankan dalam hasil karya ini merupakan perlambangan kepada unsur daun ataupun tumbuhan semula jadi. Dan warna yang digunakan adalah bersesuaian dengan motif semula jadi. Tujuan utama motif ini adalah untuk melengkapi unsur semula jadi. Hasil karya saya, bentuk geometri yang saya gunakan adalah bentuk segitiga yang berwarna kuning, yaitu merupakan perlambangan bagi sumber cahaya matahari. Kita menyadari bahwa cahaya matahari juga sangat memainkan peranan penting buat kehidupan manusia, hewan, dan tumbuhan. Dan dapat dikatakan di sini bahwa sumber semula jadi sangat penting dalam mengekalkan keseimbangan ekosistem.
Berikut pula merupakan motif yang menggambarkan motif air. Kita dapat melihat di sini daripada warna yang digunakan, yaitu warna biru yang melambangkan kepada sumber air. Motif berikut merujuk kepada keadaan di mana pentingnya air buat semua, baik itu manusia, bahkan hewan dan tumbuhan juga sangat memerlukan sumber air untuk kelangsungan hidup. Dapat dikatakan bahwa air merupakan sumber universal dan sangat penting bagi semua orang. Walau bagaimanapun, kepentingan air kini kian dilupakan dan kita dapat melihat di mana keadaan pencemaran air yang sedang berlaku. Seperti yang kita dapat lihat di sini, saya telah menyertakan gambar proses-proses panjang saya menyiapkan hasil karya ini. Dan terdapat juga bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan karya akhir 2D saya. Dan salah satu karya bahan tersebut seperti yang kita dapat lihat adalah warna akrilik, warna air, dan juga pen outline ataupun pen outline dan marker pen. Dan itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Hai dan Assalamualaikum. Hari ini saya akan membentangkan karya akhir saya bagi subjek konsep dan konteks dalam lukisan. Nama saya Nurfitra Nintis Kirman, memegang nomor matriks BA 201100654. Saya akan memulakan pembentangan saya dengan menjelaskan tentang deskripsi. Karya yang saya hasilkan ini bertemakan tentang pemikiran atau kehidupan antara satu sama lain. Dari segi analisis, karya yang saya hasilkan ini menggunakan prinsip rekaan, yaitu keseimbangan dan irama dan pergerakan, hasil daripada kombinasi olahan bekas area. Dalam karya ini juga saya menggunakan warna panas dan sejuk. Di sini dapat juga dilihat warna kontra hijau dan merah. Dari segi interpretasi pula, maksud di antara kedua-dua subjek utama ini menggambarkan pemikiran terhadap dua individu yang berbeza dan mempunyai misi yang sama. Bagi warna merah dan kuning ini melambangkan kemarahan dan keegoisan antara satu sama lain, manakala garisan yang ada pada karya ini menggambarkan pemikiran dua individu yang berbeza pendapat. Bagi latar belakang ini dapat dilihat dari segi terang dengan gelapnya, yaitu antara warna biru abu-abu dan warna putih. Ini menerangkan tentang kehidupan seseorang yang ada terang dan gelapnya. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada dokter dan rekan-rekan. Hari ini saya akan membentangkan karya saya. Karya ini bertajuk Flower That Bloom, yang bermaksud bunga mengembang. Unsur seni pada karya ini adalah karya ini bersifat 2D dan menggunakan jenis garis seperti berpancar dan beralun. Selain itu, karya ini juga menggunakan sifat garisan seperti kasar, lembut, dan tebal. Karya ini juga menggunakan jalinan tampak karena karya ini adalah karya 2D dan rupa yang terdapat dalam karya ini adalah rupa geometri, di mana rupa yang mempunyai sudut atau sempadan yang tetap. Karya ini banyak menggunakan warna kontra yang bertujuan menimbulkan penegasan. Prinsip rekaan yang terdapat dalam karya ini adalah harmoni, di mana pengulangan rupa dan warna pada ilustrasi utama yaitu bunga. Seterusnya, karya ini juga mempunyai keseimbangan. Karya ini menggunakan imbangan simetri pada kelopak bunga, pengulangan motif pada bagian sekeliling bunga yang berulang, dan hanya bunga saja yang mempunyai bentuk sendiri dan menimbulkan penegasan pada karya. Karya ini juga menimbulkan pergerakan.
Hal ini karena karya ini dihasilkan menggunakan konsep garisan berpancar. Oleh itu, pergerakan yang digunakan bertujuan menimbulkan ilusi dan meningkatkan estetika karya. Ruang perspektif pada karya ini adalah satu titik lenyap yang mampu menimbulkan kesan ruang maya pada karya. Bagi interpretasi yang terdapat pada karya, isi tersurat yang ditampilkan dalam karya adalah bunga yang sedang mekar dan membesar. Hal ini dapat dilihat pada corak pada bagian sekeliling bunga yang sedang merebak, yang menunjukkan bunga tersebut sedang mekar dan subur. Selain itu, karya ini juga memperlihatkan keindahan bunga jika terus dijaga dan berkembang. Isi tersurat pada karya ini adalah walaupun bunga tersebut indah dan berkembang, namun penggunaan warna panas dan kontra pada karya menimbulkan maksud sebaliknya. Hal ini demikian karena penggunaan warna panas dan kontra pada akar yang menimbulkan ilusi seolah-olah akar tersebut sedang terbakar, memberi makna keserakahan manusia meneroka hutan untuk menemukan sumber alam yang boleh dijadikan barang perhiasan. Oleh itu, perkara ini dapat memusnahkan atau memberi kesan buruk kepada alam flora dan fauna. Selain itu, hijau pada sekeliling bunga yang semakin menghilang, yang merebak oleh warna panas menguatkan lagi maksud keserakahan manusia, di mana hanya bunga yang tidak dirusakkan bentuknya oleh warna panas tersebut. Namun warna hijau yang mewakili tumbuhan lain semakin musnah akibat manusia yang hanya mementingkan diri sendiri. Oleh itu, karya ini ingin menyampaikan message untuk mengambil barat terhadap alam flora dan fauna. Oke, selamat sejahtera semua. Nama saya Riva Meleji dengan menemukan matriks BA 2011-0047. Hari ini saya akan berceritalah mengenai lukisan karya akhir 2D untuk konsep dan konteks saya. Oke, seperti Anda nampak di depan Anda sekarang, lukisan ini bertajuk The Struggle lah. Saya akan terangkan maksud di sebalik lukisan ini sebentar lagi. Seterusnya, media yang saya gunakan adalah media pen marker, pen outline, pen marker berwarna, dan juga warna air. Oke, elements of art. Elements of art yang saya gunakan ialah garisan beralun, garisan tebal, garisan nipis, dan juga garisan berlingkar lah. Manakala bagi warna yang saya gunakan ialah warna merah, kuning, jingga, hijau tua, dan juga hijau muda. Seterusnya prinsip rekaan. Prinsip rekaan yang saya gunakan ialah pergerakan dan irama, di mana boleh nampak ada seolah-olah pergerakan berpusing dalam lukisan itu. Seterusnya prinsip rekaan yang saya gunakan ialah harmoni, yaitu daripada harmonis dari segi warna lah, harmoni merah, jingga, dan kuning, dan juga hijau muda, hijau tua, dan juga kuning. Oke, seterusnya saya akan bercerita mengenai maksud di sebalik lukisan saya ini. Oke, lukisan ini yang seperti saya telah cakap bermaksud the struggle, di mana dia bukan hanya menunjukkan ciri-ciri flora lah, namun lukisan ini menunjukkan perjuangan seseorang itu tidak semestinya saya ataupun kamu, mungkin untuk orang lain dalam situasi yang berbeda lah. Oke. Kalau kita lihat di sini, lukisan ini menunjukkan seolah-olah ada pergaduhan di antara dua jenis tumbuhan, di mana satu yang berwarna merah dan juga yang satu berwarna hijau. Dan seolah-olah dia berpusing, berarti itu menunjukkan perjuangan seseorang itu, di mana dia akan jatuh dan kemudian dia akan naik. Tapi namun jika dia melakukan sesuatu kesilapan, dia akan jatuh balik. Dan begitulah kehidupan kita sekarang. Sebagai contoh, sebagai seorang pelajar sendiri, kita pasti akan merasa perasaan yang negatif seperti marah, sedih, dan terutamanya stres lah. Bila kita dapat assignment yang due date-nya hampir berdekat antara satu sama lain, ya kita akan rasa perasaan itu. Namun, dalam lukisan ini juga tidak hanya memfokuskan kepada ke arah kemarahan kita, stres kita itu kan, tapi dia juga menunjukkan kepada arah positif, di mana kalau dapat lihat di sini bunga-bunga hijau ini tetap masih ada walaupun
dia seolah-olah sedang bergelut, sedang berlawan dengan bunga yang berwarna merah inilah. Oke? Jadi itu menunjukkan bahwa sejauh mana kita stres, sejauh mana kita rasa bebanan dalam diri kita ada keluarga. Ya, kita ada keluarga, kita ada rakan, kita ada benda-benda yang kita suka, kita ada hewan peliharaan. Mungkin benda-benda itu semua boleh melepaskan diri kita daripada merasakan diri yang stres. Ataupun kita video call dengan girlfriend boyfriend, kan? Ataupun main alat musik yang kita suka, kita menyanyi, ataupun shopping online untuk sesetengah orang lah. Oke. Jadi overall maksud lukisan ini ialah janganlah kita berputus asa. Kita sudah struggle sejauh mana yang kita mungkin, sejauh mana yang kita dapat dan kita patut teruskan. Dan sepatutnya kita mesti teruskanlah. Kecuali lah kita mempunyai masalah yang kita tidak dapat atasi. Oke, secara kesimpulannya, daripada diri saya sendiri yaitu pelukisnya, lukisan ini adalah sebuah lukisan yang mantap, lukisan yang hebat bagi diri saya. Dan audiens penonton mempunyai hak tersendiri untuk menjelaskan apa maksud di sebalik lukisan inilah. Yang maksud yang saya cakapkan sebentar tadi itu adalah daripada saya, namun daripada orang lain dia akan berbeza. Oke, sekian itu saja pembentangan saya untuk lukisan saya pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Hai, salam sejahtera kepada dokter dan rekan-rekan seperjuangan sekalian. Ini merupakan karya akhir saya bagi konsep dan konteks dalam lukisan. Sebentar lagi saya akan menerangkan mengenai karya ini. Saya memilih karya yang bertemakan komposisi yang teratur dan mengutamakan prinsip rekaan penegasan dan imbangan simetri. Tajuk karya ini adalah The Nature of My Therapy, yang mana lakaran ini sebenarnya mempunyai maksud dan gambaran yang amat sederhana, yaitu sebuah pemandangan taman bunga teratai di tepi Tasik. Motif penegasan di tengah-tengah mempunyai dua maksud utama, yaitu jika dilihat secara keseluruhan akan membentuk sekuntum bunga teratai yang mekar di atas permukaan air, dan pada masa yang sama, tiga bulatan luaran yang menonjol menggambarkan hand spina. Kedua-dua benda tersebut berbicara mengenai hal ketenangan, karena bunga-bungaan seharusnya mampu memberikan ketenangan kepada sebahagian besar golongan manusia yang memandangnya. Manakala hand spina pula dikatakan bahwa boleh mengurangkan perasaan cemas dan gemuruh pada seseorang yang memainkannya. Seterusnya, pengaplikasian dan pemilihan warna harmoni panas dan sejuk menimbulkan kesan ketenangan dan semangat yang saling mengimbangi. Penggunaan warna cerah juga berperanan untuk menarik perhatian di samping memberi kesan yang ceria. Manakala penggunaan warna sejuk memainkan peranan untuk memberi kesan yang segar, nyaman, dan selesa. Pengaplikasian warna-warna ini disesuaikan dengan tema dan tajuk karya, yaitu memberikan ketenangan, keselesaan, keharmonian, dan keceriaan pada minda manusia. Kombinasi atau gabungan enam motif ini disusun bagi menggambarkan sebuah pemandangan taman bunga teratai di tepi Tasik dengan kehadiran tumbuh-tumbuhan akuatik dan tumbuhan menjalar atau berjuntai yang segar. Warna latar biru muda pudar pula berperanan sebagai simbol kepada tasik air yang jernih. Oleh itu, karya The Nature of My Therapy menggambarkan sebuah pemandangan alam dengan ekosistem yang terjaga tanpa sebarang pencemaran. Di sebalik gambaran tersebut, karya ini juga menyeru manusia agar menjaga dan memelihara alam sekitar daripada pencemaran dan kemusnahan untuk kebaikan manusia itu sendiri. Itu sahaja penerangan mengenai karya saya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada dokter dan rakan-rakan sekalian. Saya Muhammad Afif Farhan, penjabat BA 2011044. Hari ini saya akan mempersembahkan hasil karya saya, yaitu ini.
Pada bagian bawah ini saya menggunakan garisan yaitu motif daripada air, dan saya meletakkan background gelap karena ingin menyampaikan sesuatu yang tidak baik, yaitu air pada zaman sekarang agak tercemar, tidak kira di laut ataupun di sungai. Kemudian kita beralih kepada bagian batu bata. Batu bata ini pula daripada motif batu, saya ingin menyampaikan tentang perkembangan zaman sekarang, itu orang menggunakan batu bata secara melampau, dan banyak batu-batu yang dihancurkan di kawasan sinilah. So saya juga menggunakan motif daun untuk memberi impak bahwa alam semula jadi itu adalah kuat dan mampu untuk survive walaupun perbedaan masa yang moden ini. Seterusnya pula saya pada bagian ini pula ialah motif daripada daun-daun yang mempunyai unsur pergerakan. Jadi saya meletakkan pada bagian ini dan ia menunjukkan benda yang mau diangkat itu. Dan akhir sekali ialah pada bagian ini, iaitu subjek utama saya berkenaan dengan motif daripada akar pokok bakau. Mengapa saya menggunakan akar pokok bakau sebagai subjek utama, dan motifnya adalah kerana akar merupakan sesuatu pemula dalam perkembangan. Contoh macam pokok itu ingin berkembang, ia dimulai daripada akar. Jadi ia juga berbentuk seperti A dan mewakili dua perkara, yaitu alam dan air. Jadi saya punya karya ini lebih kepada ingin menyampaikan keburukan apa yang ada pada zaman sekarang. Terima kasih. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada Dr. Musni dan juga rakan-rakan sekalian. Hari ini saya akan membentangkan tentang karya akhir bagi konsep dan juga konteks. Ini merupakan karya akhir. Dalam karya akhir ini saya telah menekankan kepada tema flora dan fauna, dan saya telah mengaplikasikan beberapa prinsip-prinsip rekaan seperti contoh prinsip kontra dan juga prinsip pergerakan. Bagi aspek penggunaan warna, saya telah menggunakan warna sejuk dan juga warna panas untuk menimbulkan kesan kontra dari aspek warna. Seterusnya bagi aspek berupa dan juga bentuk, saya telah menggunakan rupa organen dan juga geometri, juga adalah bertujuan untuk menimbulkan kesan kontra dari segi rupa dan bentuk. Seterusnya pada bahagian bawah karya ini, saya telah menggunakan garisan beralun dan juga berlingkar, dan hal demikian adalah untuk menimbulkan kesan pergerakan kepada karya ini. Sekian saja daripada saya. Terima kasih, Dr. Muslim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Nama saya Ain Anissa Adawiyah binti Abdullah, nombor matriks BA2011010178. Hari ini saya akan memperkenalkan karya saya, iaitu hasil olahan motif berdasarkan landscape yang saya gunakan sebagai sumber. Sebelum itu, mari saya lihatkan saya punya karya. Untuk latar belakang karya saya ini, saya menggunakan warna yang cerah, yaitu warna biru, kuning, dan merah. Dan dalam karya ini terdapat juga dua rupa daun pisang yang saya olahkan menjadi belahan-belahan daun pisang. Saya meletakkan dua rupa ini daripada sudut yang bertentangan untuk menghasilkan prinsip keseimbangan dalam karya saya. Seterusnya, seperti dalam karya ini, motif yang berwarna hitam ini merupakan motif olahan daripada daun kelapa yang saya peroleh. Rupa ini kita boleh lihat dia seperti garis lurus yang membentuk suatu pergerakan dalam karya dalam bahagian karya ini. Selain itu, daun dari pokok yang saya fokuskan daripada landscape Taman Memorial Sandakan, yaitu ini, yang saya olahkan menjadi rupa geometri. Saya menghimpunkan rupa segitiga ini untuk membentuk rupa asal daun. Apa yang saya cuba sampaikan melalui karya saya ini ialah
perasaan rindu saya terhadap kampung halaman saya. Seperti yang kita boleh lihat dalam karya saya itu, dia agak bertemakan tumbuh-tumbuhan yang boleh dijumpai di halaman kampung. Dengan itu saya cuba mengekspresikan perasaan rindu saya terhadap kampung halaman saya. Ialah semenjak PKP dilaksanakan itu, pergerakan merentas daerah itu sangat kurang dan juga terdapat peluang yang amat tipis untuk merentas daerah melainkan atas sebab-sebab yang tertentu. Dalam karya ini, saya menggunakan dua rupa daun pisang itu sebagai simbol dua kampung halaman saya, yaitu dari sebelah ibu dan sebelah bapa saya. Dan warna cerah yang saya gunakan di latar belakang karya itu pula, dia membawa makna memori kegembiraan saya ketika berkunjung ke kampung halaman saya. Dan kampung halaman saya merupakan tempat yang saya membesar dari kecil sehinggalah saya berpindah ke bandar. Sekian, itu sahaja pembentangan karya saya pada hari ini. Terima kasih kerana sudi mendengar.